Chibai ule pathian khongai na zara pathian ni kan lo thleng le tareng mai vai nun kong roi tua tan pathian thu enge izon ti kan ngai thlo le do nani pathian nen kan in pol na atana kan lo mangtang kai le theu don nia amma sa insam number somni pasari changli thu hi lo ngai thale masa ila lalpa ne na thil pakhat kadila chumol chuka zongang lalpa moizia mutur le abiak ina thu zo turin kadam chung zonga lalpa ina ka omreng theina tur chu lalpa na thu kan zatan mal somru se amen khovela hian mi hring te thil zon hi ai nang lo thei khop mai class pakhata thu zirlai te po antum ai nang vek lova atlang puin kan nun kho chu na tura poimo sum hi kan zong na saber hial ome khovel pum pui international market kan thir chuan sum chevel ana se ema kan nun ho na ta na kan nei thil te in thleng kuala sum don na akal hi apoimo ema kan jin chan te kan na tho chan tam jok te hi sum tho chu tuma kan chet vel na thil ti ani ti ila kan soi sul om love mitam tak chuan sum kan zonga then khatin lal na an zonga an chu boka moile wan thu zo lova then khatin thiam na an zonga latak takan pana athenin lar dan turan zonga athenin zule rui hlawan zonga nomna zong tu hi an thanem hle ani ti kan khovel kan thlir hian achiang ani then khatin antum ti puitling turin rem chang an zonga opportunity step an lo ti pha hiala kan thil boy puile kan zon tam ber hi chu khovel thil rale mai tur anni ti hi kan riat nu ma ni se kan soilang vele hrim du ani subject tu ero chuan lalpa hna thil pakhat ka dila chumol chuka zongang ati mau mai eng tak chu niang mo pathian thu kan chira khan lalpa moizia mutur le abiek ina thuzo turin ti kan mu a mosia po in lalpa mel mu acha ka zohana po in ro puyati a thiang de arinatlu ani tin subject tu hian kadam chung zonga lalpa ina ka omreng theina tur chu ti in lalpa mel azon chan apong chuak boka biekena omreng theidan angai tu ani achan chu lalpa mel mu acha ka lalpa mel azong tlatani mitam tak chuan pian thar ka du ti chung hian pathian kan zon na mun adik tok thin lo lalpa bek buk hung chung kot lai ani khat om hi ni satlia sang khat ai chuan athazo kani ti in subject tu na soya sual na puan in te a om ai chuan pathian bek in kong khar veng tu ni po a hluzo kani ti te po asoi hialani voina hian ange kan zon vele sum zon lo tur kan ti lo pathian mel mu thei lo khophian khovela kan tlan lutukang ti hi alo omani sum tam tak mu in lali suam mel mu si lo hian khovela re thei takin kan hring nun kan mangang ti hi alo om ema lalpa moi je hi tukena hian I mu ve to mu ve kan chakem Isaya chuan a hring chan laia kan tur ai a tur dan tur alo soilok lai khan ama kan du na turin a mel moina renga omlo ati a nima sela hlapho tu chuan a tur lai mel so thirte mangai na mel lo lang so kheng bet tu tan tong tra in kapa anni hingai dam ro ti in ngai dam tu le ngai dam dil sak tu mel du om tak chu mi ten chia ti ma sela atan chu na moi thu soyani chu mangai tu mel chu mu idu I su mela hian dam na oma khamun na oma khriat thiam na le ngai dam na oma du sak na mela omani voina hian enge izon lalpa hna thil pakhat lo dil vete subject tu chuan chu mol chuka dilang ti in enghel takin chu thil chu mu adu ani ti apong chuaka chu lalpa moizia mu le abiek ina thuzo turin
Adam chung zonga ko ran bela lalpa ina a thei na turin ti hi ani avan ropui em nang enge izon ve thin le lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u vein pathian ni a hian lalpa i khongai na atharin kan sang le ta a iza ngai na kan chungai lan tir te wang hian atharin in he na long thu kan ron se ye lalpa tukina hian zo na poimo tak mangin enge izon ti in ithu cha toy te kan puang chuak le ta angai khatu te zong in ma ni in zo chunga nangma ma chona lalpa he zo na hi dik taka kan chana ke ma ni nun kan in bi let le a lalpa ke ma ni nun kan in mu chian thar le a in he na kir le ngai kan ni le ni lo te pok kan in mu fia ther the na turin nangin kan za in min bot sayang che ibiak buk pan hi lalpa apoi mo lutuk chuti lai ero chuan nangma takpan lo hian ibiak bukan pan thon fawang ti kan lawani chuwang chon khongai takin vena hian nangma pan thei turin kan rin na min ti chak sak thewang che min khongai tu lali shu mingin kan di le amen